Guys, video sém sokké start dung silo. Silo ngo gídung Golakganj town pé D.El.Ed exam bikalo. Émpila nolu sin ajjoko léngkanto émna Golakganj town. Guys, supak gíbongai. Silo pédong odung, guys, atí gala gídung. Ko goli dé town. Sém nolu odai longko sin léngkanka. Émpidakum supak sin léngkandung. Kangkito. Silo Assamese exam dung, exam kapé son tinma bo. Koina nama emne patom. Kodé sin kaprin kamunna. Kodé mépakgel gíta kabiye son tinkuma bo. Émdakum kabiyen. Upai kama, exam dém bikol gípé lagi. Kapbong. Guys, ako mosjid ako dung. Kangkané. Dekho botteru da. Édé sin nolu ajjoko léngkan. Guys, mosjid ako, todo, Guys, supak ngo gípítakbong ngoluk D.El.Ed porikha dopé. Gang kodé. Acha. Karang karang. Apuna menga kangkang da. Supak exam dungko kairo gípítakbong. Kitab poram na to. Exam biko center do gípítakbong. Ngok roll number. 867. Hi guys, supak ngo room gípítakubong. Odokké sémíbin video panam légang ngok channel sém like, comment, ok subscribe líkbilang. Sa bye bye guys.